Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fadila. Saya dari kelas 12 LK2. Saya di sini akan melakukan tindakan relaksasi nafas dalam dan batuk efektif kepada Nyonya K yang berumur 23 tahun. Saya sudah mengkaji diri saya sendiri. Saya sudah membaca identitas pasien. Saya sudah menyiapkan alat dan saya siap untuk mencuci tangan. Oke, isinya cuma ya. Saya akan memperkenalkan alat yang akan saya gunakan untuk melakukan tindakan teknik relaksasi napas dalam dan batuk efektif. Yang pertama itu ada hand sanitizer, ada gelas berisi air hangat, ada kom yang berisikan handscoon, ada bukal, bengkok, ada afron dan handuk kecil, dan terakhir ada perlak yang berisikan handuk kecil. Baik, dari Ibu saya izinkan melepas artis yang benar-benar terlibat. Ibu sesungguhnya seperti ini. Apa mau tidur lagi ya? Saya perawat di sini, saya bekerja dari jam 7 sampai jam 12 siang. Sebenarnya apakah itu sudah mengetahui saya mengucapkan? Dan itu untuk melakukan tindakan teknik relaksasi napas dalam dan batuk efektif. Tujuan dari tindakan ini untuk membantu ibu bernapas dengan lancar dan tidak merasakan yang gatal di tenggorokan ibu. Waktunya hanya 10 sampai 15 menit saja. Jika ibu bersedia, saya izin untuk mengambil alat terlebih dahulu. Ada yang bisa saya bantu lagi? Nanti kan? Enggak. Bisa tuh kecil. Misi ibu sesuai kata waktu tadi. Apakah bisa dimulai sekarang? Saya izin untuk menggunakan dulu ya bu. Berjam. Untuk kalian ganti. Udah berdua. Kemarin dipotong aja. Jangan gitu, betul wajibkan. Apa saya? Awalnya ibu posisinya mau duduk atau duduk? Saya balik ya. Coba minta. Oke ibu, kita pasang dulu. Ibu, saya sudah memakai Di grup. Jangan di grup ini, jangan. memakai alat pelindung Ini diri. apa tuh? Ini siapa ini? Iya, orang yang pinggir foto. Kumaha tuh? Ibu kita kumpul dulu ya bu. Ini fungsinya agar dahak itu lancar dan gampang untuk dikeluarkan ya bu. Aja. Satu kali lagi. Lagi ibu. Ibu saya beritahu caranya dulu untuk napas dalam. Nanti ibu bisa tarik napas melalui hidung dan dari tubuh. Dalam hitungan ketiga ibu hembuskan. Nanti kita ulang-ulang hingga 3 kali ya bu. Nanti saat sudah tarik napas yang ketiga kali, ibu bisa langsung refleks untuk mengeluarkan, untuk membantukan agar dahaknya keluar ya bu. Tangannya ya bu. Kita mulai sekarang ya bu. Ibu tarik nafas. 1, 2, 3 hembuskan. Sekali lagi tarik nafas. 1,
Terserah. Sekali lagi ya Bu, nanti Ibu langsung bantukan. Tarik nafas. 1, 2, 3, bantukan. Karena tindakannya selesai, saya izin untuk memastikan alat-alatnya terlebih dahulu ya Bu. Ibu kesini sama siapa, Bu? Sudah berapa hari, Bu? Bu, hari ini sudah makan. Sampai atas nama ya, Bu, yang sudah bantu untuk saya. Ibu katanya mau cepat pulang. Ya harusnya Ibu makan biar Ibu cepat pulang ya Bu. Lagi, Bu. Ibu udah berapa hari di rumah sakit? Sudah? Bu, sekarang kita mulai ya, Bu, tindakannya. Sebelum memulai tindakan, saya akan memasang ambil kecil dulu ya, Bu, supaya kotorannya tidak kena baju Ibu. Ibu bagaimana sekarang keadaannya? Bu, sekarang kita minum air hangat dulu ya, supaya mengencangkan Ibu, kaki saya ya. izin ada di keluar ruangan. Jika Ibu butuh bantuan, Ibu bisa memencet bel di sebelah tempat itu. Ibu kalau gitu saya permisi ya Ibu. Jadi kalau begitu saya mulai ya, Bu, tindakannya. Nanti Ibu boleh tarik nafas. Saya sudah selesai melakukan tindakan teknik relaksasi nafas dalam dan batuk efektif kepada Nyonya K yang berusia 23 tahun. Yang saya lihat, pasien sudah bisa bernapas dengan lancar dan pasien mengatakan sudah tidak gatal-gatal dan sudah bisa bernapas dengan lancar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.